Ini kita di mana? Kita lagi di Setu Babakan. Situ Babakan sama ondel-ondel. Ayo kita Kita berangkat. kita lihat di dalam ada apa aja nih. Let's go. Oke. Ngapain? Iya, kita ngisi registrasi dulu ya. Ngisi apa? Ngisi apa? Ngisi data. Ngisi data namanya. Kayak rumah aku ya? Iya betul. Ini tempat gue saling joget. Ini apaan dah? Ini namanya penari Betawi. Oh, jadi ntar Wih. kalau ada acara-acara nih penari-penari model kayak gini. Oh. Pakai bajunya kayak gitu. Ini apa? Ini pengantin Betawi. Baju adat pengantinnya ntar kayak gini nih. Oh, kayak Ntar kalau ada yang nikahan, ada Betawi nih nikahan nih. Bajunya kayak gitu. Keren kan? Oh, kayak gini. Bagus, bagus. Oke. Nah, Bang Cipni, Kalau gitu. ini apaan Bang? Ini Itu kan aneh. apa? Betul, kembang kelapa. Kalau ada yang arak-arakan tuh kayak gini. Oh, Biar arak-arakan. Kita cek lagi dalam, ayo. Kita cek dulu. Nih, gubernur kita nih pokoknya nih. Ada lukisannya. Ada Jokowi. Nih gubernur lintas zaman pembangun Setu Babakan. Namanya Bapak Sutioso. Nih Bapak Sutioso. Ini Bapak Fauzi Bowo sama Pak Joko Widodo. Pak Jokowi. Ini yang Tahu kan? Yang emak-emak itu. Ini kenapa nih? Ini pakaiannya, pakaian adat Betawi nih model kayak gini. Ini namanya pakai bajunya baju sadariah nih kalau yang cowok. Ini namanya kebaya kencang. Kalau kan Karena ciri khas Betawi itu rumah adat Betawi ada kepala rusa, tanduk kepala rusa, tanduk rusa. Salah deh. Itu bukan Bang Poleh. Ini gerobaknya begini nih. Ntar abangnya masaknya di sini. Tadi balik-balik kalau masak. Kita cari ke gambang. Ini namanya apa? Tahu nggak? Ini tapel. Apa namanya? Kita si akur. Apa namanya? Tapel. Tapel. Kalau ini Golok. golok. Golok Betawi. Golok Nabi Musa. Beda dong. Ini golok Betawi. Ciri khasnya Betawi. Oh, ini tuh koleksinya orang Betawi, misalkan punya koleksi apa-apa, punya emas atau apa, biasanya ditaruh di sini nih buat koleksi. Wih. Roti buaya nih. Kalau pengantin Betawi nikahan kan bawanya gini. Iya. Roti buaya. Dan juga yang kayak gini nih. Biasanya ibu-ibu yang bawa. Seserahannya. Seserahan. Nah, ini palang pintunya. Ini pakaian adat Betawinya. Tuh. Ini pakaian adat Betawinya ini yang tadi. Pengantin. Ini pengantin laki-lakinya, ini ceweknya. Ini pengantin. Siapa? Ini belum di spill. Mana? Ini nah. Ah, Ini namanya alat musik Betawi. Ada tanjidor nih, gambang kromong. Nih, gambang kromong. Nah, ini pegang apaan sih? Pelik banget. Ini pegang. Ini Roba Kosida. Atau yang ini nih. Kosida. Pengen banget yang kayak gitu hard rock ya. Ini golongan sama gimana nih? Ini sama nggak coba sama? Sama. Iya sama sih. Sama nih. Sama guys, ini kecil kecil nih. Perbandingannya jauh banget nih. Ini kecil banget. Ini gede banget. Sama kan bentuknya? Apa juga nih? Kalau ada acara, tempatnya di sini. Betul. Ini tempatnya guys. Bapak Tempatnya bagus banget. Ke bawah boleh nggak? Boleh. Ayo kita sama Bang Kais di sini. Nip, nip, nip. Nip. Mamanya. Bawa, bawa. Oke. Misalkan kalau ada stres nyebur sih. Ya guys, kalau ada stres nyebur sih. Betul, contohnya kayak Bang Kais diputusin sama Karaya. Asli. Karaya lo. Nah ini tuh ada ikan juga. Assalamualaikum. Apa? Assalamualaikum. Ya, nggak usah lu. Ini boleh naik sini nggak sih? Boleh. Boleh. Nyemplung juga gue. Lu suka gua kan? Nah, acara di sini nih. Panas. Panas ya. Coba aksi di sini. Aksen nggak Sedikit, sedikit, Seni silat dong. Sedikit. Oke. Nah, gitu dong. Wah iya, masya Allah, alhamdulillah. Eh, si Hanif nih. Iya, Hanif. Udah terkenal sih. Bapak Ustaz dikasih akul. Ntar Ustaz pindah. Tadi berak-berak mulu dong. Biar dadanya kelihatan. Dari kelihatan. Makanya nyamperin, berarti aku ganteng. Uang Sekarang kita keliling ke rumah adat Betawi. Nggak ada apa-apa. Di sini nih belakang nih. Makan cekok. Memang cinta, memang baik. Ya, ayo pulang. Ayo nih, kita nyari tempat lagi. Oh, di sini ada laut dan berenang dulu. Danau dong. Jokowi buat berenang Jokowi. Berenang siapa? Salim, salim, salim. Iya. Salim sebenarnya di rumah. Ada tukang ini pendekar. Juga ini, Bu. Iya benar. Dikit-dikit pantun, dikit-dikit pantun. Aku bapak gua katanya. Ini penjeru. Ayo, ayo, Ibu, ayo. Apa? Foto. Ya modelannya lah kamu. Aku suka ngikutin ini kamu. Oh iya. Follow, follow Bu, TikToknya follow. Sama abangnya enggak nih, Bu? Ya. Bukan abang, ini modelan. Ini lagi. Nggak apa-apa, bentar aja. Enggak salim. Gini dulu, foto dulu, fokus. Terus terburu cuci. 1, 2, 3. Lagi ganti gaya dong. Tuh, wush, tuh, 2, 3. Kasih pantun, videoin. Ini pantun dulu. Pantun nih. Tadi viral. 3, ayo. Aku punya pantun nih. Iya. Beli sukun di belah tiga. Mantap. Sepatu ukuran kaki. Cakep. Sukun buat ibu dan keluarga. Masya Allah. Cuma satu, jangan galak-galak sama laki. Gak punya laki. Kita nyari jodoh. Jodoh. Iya. Ya Ibu, makasih. Amin. Ini nggak punya laki katanya. Tapi Baitullah. Baitullah. Lah itu Bang Ijil gimana? Bang Jul. Nggak nengok. Mana emang ada Bang Jul? Bang Ijil ini lagi nuang es. Burhan. Burhan, Burhan. Burhan. Ke toilet no, tangan lanjut gak? Sekarang udah waktunya sholat. Kita sholat dulu, baru nanti kita lanjutin habis sholat. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita udah selesai sholat. Kita mau lanjut keliling lagi. Kita keliling-keliling lagi guys. Tempat yang lain. Oke, Sini sini lanjut. Sini aja biar gampang. Dan aku bakal sholat yang wudu. Buju. Buju, main air lu mah. Boleh, boleh, silakan, silakan. Ayo, mau mana? Ini mau Kita foto dulu. Ayo. Dari mana? Ini di bawah nih. Dari bawah. Sini. Kenapa? Pantat saya basah tiba-tiba. Bukannya main air, Kenapa? Emang kayak basah kok. Air wudhu. Enggak, emang dari kan ini nggak keringetan. Nah. Ini tiba-tiba aja. Oh, keringetnya sampai ke pantat. Sana. Tiba-tiba aja. Ini buat gini. Aloy, aloy. Ini air mancur bukan sih? Iya. Iya kan? Enggak. Air menarik. Awas ini kita. Ini jangan termuncul semuanya. Iya jangan. Kok tiba-tiba air muncul? Iya. Bila memang kau tak bisa dan aku basah. Iya enggak, enak banget sumpah. Bila memang kau tak, nggak tahu. Astagfirullah. Guys, kita beli ondel-ondel nih guys. Ini mana bisa ini? Masuk yang mana? Coba lihat ke bunda dulu sana, ke bunda dulu. Ke bunda dulu. Sabar dulu. Mana ke bunda dulu aja. Coba dulu nih. Kalau bisa. 1 meter masuk banget kakak. Usia 3 nyampe 4 tahun, 5 tahun masih masuk. Tergantung postur tubuhnya ya. Ini karena kurus dia bisa nyampe muat nyampe 5 tahun. Kalau 5 tahun badannya kurus, cuman kalau agak gemuk, ini kita Nanti nggak videoin dong. yang di atas ini. Ini. Ini ukuran 1 meter, ini 3,5. Di atasnya 1 meter, dia ada di harga 4,5. Ini boleh. Topengnya fiber dia. Sana ke bunda dulu ke dalam. Eh, Ada dede bayi, dede. Asik. Betawi online gallery. Online. Itu kaliannya kasih bapak. Udah kan langsung dipakai. Esther. Ih, cakep merah. Coba pasang kuda-kuda aja. Asik. Ah, ngikutin itu mulu jelek banget. Ikutin orang mulu. Eh sahur eh. Sahur. Sahur. Ondel-ondel. Ini nih, ada ini. Oh, Biar beletok gitu. Iya, betul. Biar tok tok. Minum ini begini ntar. Cewek. Lu yang itu dah. Kebetulan perlu taruh lagi. Itu ada tuh nip, nip. Mau nyobain. Nggak boleh, ini nggak boleh cobain. Beli dulu. Beli aja nih, nggak apa-apa. Nih pegang. Ya. Pegang ini. Mau beli. Coba. Mau apa? Mau apa? Nanti aku beli. Ya pukulan mana tong? Iya. Ah, ini bukan nih. Orang nggak akan yang nyimpen. Bukan. Ya udah deh, kalau aku yang ini ya. Ya udah nggak boleh ngomong gitu. Aku udah beli ginian, ngomong gini. Begitu sih bakwan. Tahu isi bakwan. Cincin apa? Udah ntar lo. Oh, masukin. Aku aja nih. Tuh, ini teleponnya bunda. Aku ganteng, Bang Dimas jelek. Aku ganteng, Ini ya. Bang Poleng jelek. Lupa Ya aku mau kerja dulu ya, aku mau kerja. Nih kerja. Itu apa namanya? Nggak tahu. Udah ya? Ini cuma ke sini. MBG. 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 Kok ada pinjamin KW aku nggak ada. Pinjamin asli bukan Pinjamin gawe. aslinya. Guys, gitu aja ya video kita. Capek sekali kita mau pulang juga. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.